Moja lehenep. Ukammut! Kudu mine? Ukse jäl. Mina, sinu kõrg. Kuule, ära nüki. Eo, ma vaatan tele. Mis mõttes? Ära sega. Piip! Oota, mida? Mida? Isä oled süüdi. Okei, ma lähen teen suukse lähti. Musi mops! Mis on siis see? See on vale inimene. Vale inimene. Ma olen narmunud esimesest silmapilgust. See ei huvita mille. Ära sina vaata! Ära vaata mu naist! See on mu tõeline! Ära vaata mu naist! Tõeline sugulale! Kalli! Ei, ta on minu! Ta on minu! Ricardo, ta on minu! Nii, tule, ma selgitan sulle olukorda. Ma olen lummatud. See on minu nõbu. Tere! Hello, how you doing? Okei, miks ma ära lähme? Nii, ma näitan sulle, kuidas me ühtis tunneme. Nii. See on väga põne lugu. Aha, nii. Me juba ammu lapsepõlves. See on sina või? Me oleme vist ühed võde ja vend tegelikult siiski. Läks meelest. Olgu, meil on alati väga lõbus olnud. Palju seikluseid. Parimad sõbrad. Ja ratsutamas käisime koos. Oi, üks lõks. Mida sa tegid? Vaata kaavast. Vaen obune. Sul on ilus nõer. Jaa, ta on tennisist. Aha, nii. Nii vaad seda. Kaua see kestab muidu? Kaua vaad? Okei, hästi kaua. Sai läbi. Vaatasime siis Kassogi multikat ja lugesime peale. Mina ei saanud üldse aru, mis seal toimus, aga jah, ma loodan, et nüüd kõik saavad. Mina olen Victoria. Mina olen Tiiu. Me oleme parimad peale lugejad. Yes.